АллахӀан бу хастам. Вайх цхьаверг дӀа а хӀоьттина ламаз деш а волуш, даиман ойланашкахь хуьлу. Дуьненахь мел долчу хӀуманна ойла еш, ламазехь Делах кхерар, синтем дӀаболу цуьнан. ТӀаккха сихлой, ойла дӀа а йоьдий, шеко а кхоллалой, вицло иза. ТӀаккха я совваларна, я эшам барна, вицваларна сужуд дан лууш хуьлу иза, тӀаьххьара ламаз дина ваьлча иза а дицло цунна. Дицлой хьала а гӀоттий дӀавоьду, синтеме хила. Ламазехь галваларна дан дезаш долу сужуд вицвеллачунна тӀера долуш ду. Делахь хаттар ду, сан ваша, даиман ламазехь и сужуд дан дезаш хӀунда нисло хьан? Ас алий хьоьга хӀунда нисло, хӀунда аьлча жамаӀатехь а ца деш, айхьа дӀа а хӀоьттина ламаз дар ламазехь дукха вицваларна бахьанех ду. Цундела жамаӀатехь де ламаз, сан ваша. ЖамаӀатехь ламаз дар оцу ламазехь Делах кхерарна уггаре даккхийчу бахьанех ду. Иштта цхьаберш хьалхара эттахьаг дезаш бицлой, кхоалгӀачу ракаӀате хьалагӀовтту. Иштта хьал нислахь, хӀумма дац, хьайн ламаз чекхдаккха, самагатде, хьан ламаз нийса ду. ХӀунда аьлча ваджиб йолу рукна иза Фатихьатан барам нийса хилар ду. Цундела алсам суннат ламазаш де, ламазехь хьайн эшам хилларг меттахӀотто. Амма иза нийса ду я дац, цунна самагатде, ламаз АллахӀан къинхетамца нийса ду хьан.